su prazni. Hvala lepo, koji je praznik danas? Danas je svjetski dan baka. Baka? Da. To nisam znala, hvala. Ste vi baka? Jesam, evo, ovo je moja unuka. Odnosno, ovo je jedna od tri. I kako je biti danas baka? Lepo uvodno sam na dec. A inače, sa godinama ne baš tako. I naravno sa malim penzijama, jako loše. To je sve negativno, a ovo je sjajno. Znate šta je danas? Šta je? Danas je svjetski dan baka. Ja, tako? Da. Da te ponudim. Što si mi zlatna. Kako se vi osjećate danas kao baka? Super. Kakav je to osjećaj? Super. Imam 4 unuka, čekam praunuče, mala treba za mjesec dana da se rodi. Super nam je. Je, danas je svjetski dan baka. Da, zato smo vam to dali. I kako se vi danas osjećate kao baka? Super. Jel imate unuke? Pa imam unuka, evo, sa njim se. Sa njim se igrate danas? Da. Pa bi u vrtiću iz vrtića ovde. Da, mu jedan poklon i da vam će se današnji praznik. Jel znate šta je danas? Ne znam. Svjetski dan baka. E, hvala. Kako je vama danas, kako je danas biti baka? To je vaše, vaš unuk? Moj unuk. Pa lepo. Lepo je. Ja imam ove dve velike devojčice, a ovo je mali. Danas je svjetski dan baka. Jao, hvala vam veliko, baš nema na čemu. Kažite nam samo kako je danas biti baka, kako je vama? Meni je lepo, ja sam prabaka. Prabaka? Da. I lepo mi je, evo to mi je praunuka i mi se svaki dan šetamo. Meni. Kad bi videla ćeru mog unuka, srušila bi se dole. I fakultet završio. I nemam reći o njemu da ti kažem.